Caan ṭha in petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuihsun ah Bible study ah sualnak ih thu ziangmawcin kan zir zo ih, tuihsun ah sual phuannak le damnak thu kan sim ding ih, zumtu kan nunnak ah kan sualnak hmuahhmuah cu cross parah Jesuh Khrih in a ṭheh thluh zo ih rundam kan si timi kan sim ṭheu ih, cuih hnuah rundam kan si hnu khalah kan thih lai hlan lo, leitlun kan suahsan lai hlan sual thawn hnawmhnih loin kan um thei lo ih, cutikah khai sualnak kha kan nunpi vivo tikah khan Pathian ih thluasuah in pekmi leitlun vanram vek nunnak nei dingin seh, kan taksa thlarau nunnak innsang ah Khrihfabu kawhhran pawlkom ah miphun hrang tiang khalah sehla, cucu kan theih cingin theih lo cingin kan sualnak ruang khan voi tampi thluasuah tampi kha kan rak sung ṭheu a si. Curuangah cun tawkah tuihsun ah ca kan Saam kan siar zomi kha ka run siar ding ih, ziangahtile Saam cangantu David Siangpahrang in, "Ka sualnak phuang lo ih ka um tikah cun sunvu ka ṭahnak ah ka taksa a vuai ṭheh kha sual phuan lomi maw, thuhmi sual ruangah khan, maw Bawipa, a sun a zan in na kut in i nen," a ti. "Nangmah ih kut in i nen," a ti. "Sual ti ka thei aw cing si, ka phuang lo tikah cucun ka nun ah phurit vek a cang," a ti. "Ka thazaang cu ṭhal niling ih daitla a roter bangin a roter ṭheh a si. Cule na hnenah ka sualnak cu ka phuang, ka thil ti sualmi pakhat hman ka pheh lo. Ka sualnak cu na hnenih phuan dingin ka ruat cat. Cule nangmah in ka sualnak cu i ngaithiam ṭheh a si," a ti. Cun hinah John khal in ziang a sim ti le cu, John sungah, John kuat khat bung 1 cang 8 sungah ka run siar ding ih, "Sualnak kan nei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan bum aw ih kan sual sungah thutak a um lo, kan sungah thutak a um lo. Sikhalsehla Pathian hnenah kan sualnak kan phuan ahcun zumtlak le a dingmi a si ruangah kan sualnak in ngaithiam ding ih kan mawhnak hmuahhmuah a thianter ding. Asinain sualnak kan tuah lo kan ti ahcun Pathian cu thuphan per ah kan canter ih a thu kan sungah a um lo si." Thu thianghlim kan siarmi kan zate hnenah Pathian thar thluasuahnak pek hram seh. Thla kan cam ta ding. Bawipa, kan sualnak hmuahhmuah cross parah in tlengfai, na fa in cohlan rero ruangah lungawi thu kan sim in ka lo thangṭhat a si. Sihmanhsehlaw hi taksa ih kan um sung cu a ṭawnṭaimi, a tlusiami le Paul in thihnak ah i hruai, i khor rerotu, i dir rerotu tisa a ti. Cumi cun kan zaten cumi thawn kan thih tiang kan nun sungah kan ruahnak a palh ih kan tisa duhnak a palh ṭheu ih kan thinlung ih duhmi a palh ṭheu, kan ṭongkam kan tuahnak ah seh, kan ṭuannak ah voi tampi nangmah riahsiattertu le kan kiangkap minung riahsiattertu a cang ṭheu ih ṭhatnak hnakin ṭhatlonak suahtertu hi Satan ih bumnak ih sual sal ih tangmi sual ih a rah, the impact of sin, the consequence of sin, sualnak ih a theitlai, a theirah cu nitin kan nun ah a rah ṭheumi hmuahhmuah tuihsun ah in theihtir awla zepmi um loin, cuticun sual zepmi ruangah harsatnak a tuar rerotu luatnak dingah tuihsun ah Thu Thianghlim kan hnenah a tangin Thlarau Thianghlim in nunter hram aw. Khrih hmin in bawmnak dil thla kan cam kan Pathian. Tuihsun himi kan ṭheh, kan zaten nangmah te rak ruat awla, cutikah kan zaten dingin thlacamnak ka lo sawm duh. Kum khat ah voikhat tal hi kan sual phuannak kan tuah ding ka lo sawm duh. Khua hrekkhat cu, Lailam khua hrekkhat cu tlauhmun tla an tuah ka thei cun, khua hrekkhat cu kan pupa san lai sualnak hmuahhmuah kha kan khua sen in sual phuannak kan nei ding an ti, rannung an that ih khatin thla an cam ciamco, rawl ulnak thla an cam. Oh, an tuah dan cu danglam zet tiah ka ruat ṭheu. Cutikah kan innsungsang pakhat cio kawhhran khal in rawl ul rori in nikhat kum khat ah voikhat tla cu sual phuannak rori thla cam sehla kei cu ṭha ka ti, ka thinlung a lang zet cumi. Keimah nunnak a tui rong ka bawl rei vivo ti si, kum 10 kim thlang ih cumi ah thla ka cam tikah a hmai Pathian hmai din tikah, oh, keimah le keimah ka zoh awk tikah, oh, Bawipa, ziangso ka lo sim ding kei in, na hmai zianghman sim ding ka lo, Pathian a thianhlim zia, sualnak pakhat te hman um lo Pathian hmai ah kan va tin tikah kei in ka duh sim hman ka ṭih thlang. Cutikah Bawipa, ka thianhlimnak, ka ruahnak a palh, Bible ka zir, thla ka cam, ka zuam rero, ka palh rero thotho ka hmuh awk tikah, oh, Pathian hi a va ṭha lawmmam em. A zaangfahnak rundam ka si, a zaangfahnak nitin ka nung a si. Sihmanhsehlaw keimah sualnak hi David Siangpahrang a ti vekin ka phuang lo a si cun Pathian hmaiah ka dam thei lo ih khai riahsiatnak in i nen ṭheu. Cun nangmah tla keimah vek nan si, David siangpahrang vek nan si ahcun nan si ve ko ding. Paul in ziang a ti ti le cu Rom bung 7 cang 27 ah a pianthar hnu thu a simmi si. Aw, hi thimi taksa ihsin zoso i run thei ding? Who can rescue me from this dead body? A ti. Hi dead body, the flesh is always tempting me to do sin. I must confess my sin. I need God every moment, every day. Otherwise, I can't live holy life without God's help. Pathian bomnak tel lo thianhlimnak ka nung thei lo a ti. Curuangah kan zaten tuihsun nangmah te te pawh in tuihsun ah na phuan hrih lomi Pathian hmaiah, asilole phuang na cing ih sual sunzom reromi na nei maw nei lo timi kha tuihsun ah nangmah te na rak cekfel ding ka lo sawm duh. Zokhal sualtu cu Pathian ih daan a buar a si, ziangahtile sual timi cu daan buar a si, a ti. Curuangah Khrih sungih a ummi paoh cun sualnak a tuah vivo lo. Anybody who is in Christ do not continue doing sin continuously. Sualnak a tuah ringtu cu Khrih a hmu dah lo le a thei dah lomi a si, a ti. Kan piantharnak dingah Jesuh Khrih a zaten in tuahsak ṭheh. Sihmanhsehlaw kan pianthar hnuah khai sualnak sungah khan zohman an um sunzom nawn lo a ti. Zokhal sual a tuah ringtu cu Satan ih ta a si. Ziangahtile Satan cu a hramthok ihsin sual tuahtu a si. Pathian Fapa a langnak cu cuih Satan ih hnaṭuannak siatsuah ṭheh dingah a si a ti. Sualnak kha nitin tein kan thihter ih tisa cu kan thih, Khrih kan sungah a nun tikah sualnak kan nung sunzom nawn lo. Mi relsiatu in mi relsia sunzom nawn lo. Rukruk hmang rukru nawn lo. Nupa sualnak tuah, nupa sualnak tuah nawn lo ih thinhengnak phunzai hmang pa phunzainak sal ah an tang nawn lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian fa zokhal in sual a tuah rero nawn lo. Ziangahtile Pathian nunzia kha thlaici bang a sungah a um. Cule Pathian cu a Pa a si ruangah sual in a nung nawn lo ti. Pathian fate le Satan fate danawknak bik cu hihi a si. A dikmi a tuah lotu le a unau duhdaw lotu cu Pathian fate an si lo ti. Wow. Zumtu tampi in piangthar kan si hnuah a poi lo pi mi tein tuah a si. American daan si, American culture si, zu in a poi lo, kuak fawh poi lo. Okay, sual nupa sualnak poi lo titu tampi in rak um ṭheu. Sihmanhsehlaw kannih cun leitlun nunphung in i uk lo Pathian daan sungah nungmi kan si. Kanmah te kan tuah thei lomi kha Ezekiel bung 36 sungah ka thlarau cu nan sungah ka khum ding ih cuih ka thlarau cun ka daan vek zawh theinak ah lam a lo hruai ding a ti. Hitawk John sungah a simmi cu khai Pathian thlarau kha an sungah ci vek um zo ruangah sual kha nuam an ti thei nawn lo. Sual an tuah tikah nuam a thei nawn lo, sual kha an tuah sunzom nawn lo. In bawmtu cu Pathian a si. Paul khal in hi thimi taksa in zoso i run suak thei ding ti. Oh, thank you, thank you, God, for helping me, rescuing me from this body of death, body of sin, the flesh. Sual nawn lo ih um theinak. Cun we are free from the enslavement of sin, the punishment of sin, and also the practice of sin. Khami kha kannih cu kan luatnak a si. Cunah cun zumtu ticing na sualnak na nung sunzom hrih leitlun hi hell ram vek ah a cang ding. Sual thawi a pehzom rero lai. David siangpahrang in ka sualnak ka phuan lomi cun i nen ih, aw, ka nunnak sal ah i tuah ih, Pathian ih kut khin i nen vek ih, leilung pumpi ka par in i nen vekin ka nunnak a tuar a ti. Cucaah sual phuan lomi. Wah, voi tampi cu porhawknak in kan ti ke tio. I think I know. I'm right. You're wrong. We love to say that, right? Sinain kannih cu standard, American standard, Lai nunphung in a si lo. Pathian ih standard kan zoh awk tikah, midang thawn kan tahṭhim awkmi si lo tikah cun, wow, Pathian cu a thianghlimmi a si. Curuangah cun ziangtin tawite in kan va zoh, a hnuai lamah kan zoh ding ih, nangmah te rak check aw law. Tampi sermon hnak hman Pathian thu vek tuihsun ah kan zoh ding ih, kan nun check awknak dingah Bible cang pawl kan zoh hnik ding. Oh, okay. Efesa kawhhran hnenah Pathian in ca kuat tikah, ziang a ti, nan tuahnak ṭha, zumnak cu nan fel tuk, an teima, zumnak, doctrine a ṭha, peknak an zuam, ziangmaw biakinn program a ṭha nain duhdawtnak nan tlasam, a ti. There's a love test. Do you love God the most? Pathian kha na duh bikmi si maw? Pathian na duh vek na kiangkap unau pawl na duhdawt maw? Cunah cun leitlun ah ziangvek peknak ah seh degree kan nei maw? Asilole ziangvek kawhhran upa kan nubu kan ziangvek peknak thla kan cam maw? Ziangvek kan si khale ca kan thiam maw, thiam lo maw? Duhdawtnak, Khrih hnak ih Jesuh hnak leitlun hnak duh sawn, Pathian hnak duh sawn sawnmi kan neih sile, Pathian hmaiah dan hmuahhmuah lak a dan a tum bik pahbaltu kan si. Na nupi na pasal maw? Na duh sawn maw? Na duh sawn maw timi ziangtin thei thei zo, ziang na tuah tikah na nuam aw bik? Ziang hrang na tangka na hmang tam bik? Pathian hrang na hmang tam bik maw? Na nupi hrang, pasal hrang hmang, leilin hrang na hmang tam sawn maw? Ziang hrang na ui na nunnak kha? Ziang hrang na hmang? Nangmah te zohman na par thu lo ṭhen ding si lo. Pathian le nangmah karlak si. Do you love God the most? Or is there anything you give priority than God? Pathian hnak thupi sawn retmi na nei maw? Pathian a duh sawnmi na nei maw? Nangmah te rak check aw. Bawipa Jesuh in dan tum bik an sut tikah, Pathian cu na thinlung zaten, ruahnak zaten duhdawt awla, na cahnak zaten duhdawt aw ti. Culo biaknak maw, praise and worship hruaitu kan si len, ka run pa kan ṭuan khalle, zero, nothing, bumawknak men si. Pathian hnak duh sawnmi na nei si len. Efesa kawhhran hnenah, nan parah demnak pakhat ka nei, a thupi bik. Cunah cun Paul in ziang a ti tile, oh, a ti. Paul in hinah Corinthian sungah ziang tile, milai ṭong phunphun, vancungmi ṭong khal in thiam ding la, duhdawtnak ka neih lo cun ziang ka ṭong ring men a si, zianghman darkhuang awn vek fang, dar sumsal tum vek, it's meaningless words if we don't love, if we don't love God the most and love our neighbors, whatever we do, religious practice is nothing. He said, Prophet thusim thiamnak ka nei ding na, sermon thiam, thusim thiam, minthang ka si ding na, duhdawtnak ka nei lo pakpalawng a si ti. Pathian hnak duh sawnmi nan nei maw? Mizan ah thla kan cam tikah, Laimi thuanthu kan ruat tikah, Laimi pawl America kan duh dan cu Macau khaw tiau. Kan inn lo maw kan zuar ṭheh. Oh, motor truck tla an phur aw, maktara hau khaw si. Jesuh missionary hna ṭuannak ding Laimi motor truck sung phur aw ti kan thei dah lo tiau. Motor truck thil phurnak, American dream kan duhnak ah cun thih kan ṭih lo. Oh, thawngtlak kan ṭih lo. Oh, hramlak khalah kan um sinan Khrih ram hrangah cun, Khrih Pathian hrangah cun zotu a thi kan kawhhran member sungah. Kan duhdawt taktak maw? American hnakin Pathian hi kan duh sawn maw? Zumtu nau kan ruat ke uh. Nangmah le kan innsang kan ruat ke uh. Kan kawhhran kan ruat ke uh. American ram ah kan inn le kan lo kan zut, kan neihmi hmuahhmuah kan zut, kan cawi. Thawngtlak kan poi ti lo nain Khrih hrangah thawngtlak cu kan hreh tiau. Mi inn in hnon ding hman kan hreh tiau. Mi in an duh lo pei in soisel ding hman kan phang tiau. Khuanlak hman kan hreh Jesuh Khrih hrangah cun, oh, zumtu nau pawl, do we really love God more than we love America? Zumtu nau pawl, Pathian Thlarau in na dinhmun kha lo sim hram seh. Kei nan parah thu lo ṭhen thei ka si lo. Nangmah le Pathian karlak a si. A pahnihnak ah cun ziang Pergamum hnenah Pathian in ca kuat tikah a thin a na, Jesuh thin a na. Ziangruangah tile ka thisen ih ka leimi, ka tlenmi pawl hin keimah hnakin an pawlkom an duh sawn, keimah hnak an doctrine an duh sawn, keimah hnak anmah ih felnak an duh sawn, keimah hnak an program an duh sawn, keimah hnak leitlun American an duh sawn, tiah Jesuh a thin a na a si. Na Bawipa a thin a na a si. Pergamum hnenah ṭhe ziang si nun thianhlimnak nan lakah a ti. Nanmah lakah Balaam thuzirhnak a thluntu mi ṭhenkhat an um, milem hnenah pekmi rawl an einak, nupa sualnak an tuah ih sualnak sungih Israel mi pawl luhpi dingah Balaam ih Balak kha a rak fial vekin an nung a ti. Nun borhhlawh in an nung. Nan kawhhran member sungah nun borhhlawh in an nung a ti. Cun tulai san ah kawhhran tampi nun sim awk an ngam nawn lo. Duhdun kawhhran sungah an um khale an zoh men Bawipa thinnatertu si. Balaam zirhnak, Balak zirhnak, nupa sualnak a tuahtu pawl. Nupa sualnak timi cu nupi pasal neu lo ih nupa sualnak hmuahhmuah cu, cucu sual a si, Bawi Pathian thu ih ṭongkam ahcun. A borhhlawhmi ei le in thu ah na kaa a lutmi hmuahhmuah na taksa hrangah a ṭha lomi na ei rero si ahcun, cumi cu Pathian thinnatertu, Pathian holh Thlarau Thianghlim temple a si ruangah na kaa ih lutmi hmuahhmuah a ṭha lomi hmuahhmuah cu kan ei tikah kha Pathian thinnater, Thlarau Thianghlim riahsiattertu a si. Kan mit ih kan zohmi hmuahhmuah kha kan ruahnak in siatsuahtu kan zohmi pohpoh cu sual a si. Kan hna ih kan theihmi hmuahhmuah, kan kaa ih suakmi ṭongkam hmuahhmuah khal kha cucu a si. Tuizun ah zumtu nau pawl, Efesa kawhhran Pathian in Jesuh Khrih a thisen a leitu in in zoh tikah a thianghlim tawk kei maw? Minung 1000 nun thianghlim lo, borhhlawh nungnak, minung 10 te nun thianghlim Pathian thangṭhat, Pathian lungawi sawn si, come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Minung tam le mal a thupi lo, nun thianghlim te Pathian thangṭhattu Pathian a duhmi a si. Thyatira kan zoh ding. Ka lo mawhthluknak pakhat a um, Pathian ih thlahmi profet ka si ti awtu nunau Jezebel nan zawi et theinak hi Jezebel in ka minung pawl a hruai sual ruangah nupa sualnak an tuah ih milem hnenah peknak rawl tla an ei, a ti. Jezebel, profet ka si ti thlarau mi zet vek um nain a thup tein sual thup a nei. Kha bik takin kawhhran hruaitu lakah nubu mino upa a thupte sual thuhruk kan nei sun tusun ah kan phuang aw kei uh. Music tumtu, praise and worship hruaitu pawl zarhkhat sung fala tlangval thawn khualak ah umter tin mi hmaiah kan ding pang a si ahcun Pathian hmai kan sual kan phuang kei uh. Drum tumtu pawl, media kaitu pawl, kawhhran rawngbawltu pawl a bik takin nun thianghlim lo sila Pathian a thinhengnak si, kei thu a si lo. Kei in pa kawhhran ka nei lo, nang in kawhhran na nei lo, Jesuh Khrih thisen leimi a si. Come on, kan zaten kanmah cio a thianghlim lomi, a bolhhlawhmi kan nunnak a um si ahcun Pathian hmaiah phuannak kan nei ding ka lo sawm duh. Sardis test. Popularity. Na hnaṭuanmi ka thei. A nungmi kawhhran ah tiah na hmin a thang zet nain na thi a si ti. You are so popular, like a living church, but you are dead. Wow. Dangerous. Kawhhran thi rak um thei taktak cu. Kan ih kawhhran te kan nung kei maw? Kan zaten a lenglam ah cun Efesai kawhhran pawl thlarau an thlarau mi ti in thei nain a sungah rah ṭha rah thei lomi, kum 5, kum 10 thlarau piantharnak si nain rah ṭha rah dah lomi, a rah ṭha rah dah lomi Jesuh Khrih in a camsiat kha nan thei ti aw, theikung kha. Kum 5, kum 10 si nain nunah thlarau rah a rah dah lomi cu Jesuh Khrih camsiatmi vek theikung vek kan si pang ding. A thimi kan si lonak dingah tuisun ah Pathian in theihter sal hram seh. Laodicea test. Laodicea ah cun ziang a cang ti le cu, hlum dok, hlum lo dok. Na hnaṭuanmi ka thei, a dai khal na dai lo, a sat khal na sa lo, ti ka lo thei. Na dai a si le dai awla, na sat a si le sa lawlaw aw. Culole ka ihsin ka lo khak suak ding a ti. Hlum dok, dai dok nunnak kan um aw tuisun ah. Paih cangcang ah khawm mi an khawm le khawm, khawm lo khawm lo. Kiangkap minung fang ih a luangmi. Khat lamah leng lamah zu in ti le rit theinak le poi lo. Khi lamah an ti le poi lo. Minung thli lakah a hrammi fang kan um maw? Sual tuahnak kha poi ti lo, Khrih hrangah nung taktak lo tu kha. A hmin men ih sakhuanak kan um pang maw tuisun ah? Kan zaten kanmah te kan check ding, Pathian he thla kan cam ding. Tuisun cu sermon si loin, tuisun cu kan zaten Pathian hmai check awk felnak, sual hlannak kan nei ding ka lo sawm duh. Kan ṭongkam ah kan zoh ding. James in ziang ti le, biaknak lamah ka teima a si titu nan um maw? Na hmurka na uk thei lo si ahcun, zumnak par ih na teimanak cu santlai lo si, nangmah le nangmah a bum awtu na si ti. Kan kai kan ṭongmi ruangah Pathian a ngai poimawh. Laimi cun ṭong kan ngai poimawh lo. Ṭong sia, mi siatnak rel, mah le mah thu kan rel tik khalah pawrawt tuk a si thei, a si lo kan sinak lapi tangdor tuk vek ih ṭong awk khal khi Pathian a hua thotho. Santlai lo ti vek tla Pathian zohman tuah lo pi tiah. Cun nangmah le nangmah tla santlai lo na ti awk le Pathian kha santlai lo na ti thawi bang aw a si. Ziangtile amah hmuihmel keng sersiam na si ruangah a si. Cun mino pawl tla santlai lo hla ti vek sak nawn lo ka ti, ka ti. Mino pawl love song nan sak le santlai lo val, dawtte liam ko law, dawn santlai lo val, kei cu thi ko ding ti vek hla ka sak nawn lo ka ti. Si lo maw tiah? Mah le mah thu kan rel tikah, midang thu, miphun thu, kawhhran thu, innhnen thu kan rel tikah, kan ṭongkam hmuahhmuah kha midang thinnattertu si lo ding, midang mi thitlaknak si lo ding, midang huatnak si lo ding, kan kai suakmi maw cu midang a theitu maw nunnak tuah ṭhatu lawng si ding. Khanom Pathian min thangṭhat si ko seh. James bung 3 cang 2nak khalah, mi hmuahhmuah kan palh, we all fail, but people who can keep the mouth is a perfect person, a ti. Cunah if we have spoken bad language, let's repent ourselves. Bawipa, hmur thiang lo ka si, i ngaithiam aw. Tuihsin nangmah i ṭongter duhmi lawng ka ṭong thlang ding, tiah kan zaten thla kan cam ding ka lo sawm duh. Nangmah te hrekkhat ṭong sia hmang pawl, kan i Laimi dan a si ti hlah uh, capo si ti hlah uh si. Ṭongbal hnihsuak nan sainak hmanah Pathian a hua. Milai Pathian a hmuihmel keng a sersiammi hnihsuak sainak, nautatnak na ṭong i na hnih rero kha Pathian a hua. Blasphemy timi cu hnihsuak nan sai tikah miphun pakhat, hrinhnam pakhat, kawhhran pakhat, hnihsuak sainak nan hmang nan hnih rero khi mocking God, Pathian nan thangsiatnak, Pathian thinhengnak a si. Cun kan ṭongkam suakmi hmuahhmuah nanmah te rak cak fel awla. Tuihsun ah ngaidam lomi na nei maw? Peter in Jesuh hnenah a sut ih, "Nikhat ah voi ziat tiang ka unau ka ngaidam ding?" ti. "Voi sarih maw?" ti. Wah. "No, no, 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 voi sarih si lo. How many times I have to forgive my brother? Seven times? No. 77 times." Ziangzat si 77 times cu? 490 times. Wow, what do you mean? No. Just forgive, forgive, forgive. Ngaidam thei lomi nan, nupi pasal tla ngaidam awk thei lomi nan neih pang sile tuihsun ah nangmah te rak ruat aw. Bawipa, i zaangfah. Nangmah ziang si umzia ti Jesuh in amah ih tuah lomi in tuahter dah lo. Ziang ruangah si ti le amah in 490 times kha sile in ngaidam ih amah thattu khal ngaidam ruangah a si. Come on. Cumi thlarau neitu na si ahcun, even if they kill you, you'll still forgive them. You're right, they are wrong, but you forgive them. That's what he mean. He doesn't say you're wrong and they are right. They are wrong, you're right, but forgive them. A palh lomi cu ngaidam ṭul maw? Nu pawl tu zan nan pa cio kha lo ngaidam va ti awla palh lo le cun thinheng na si ding. Ti zing tla kan rel ih, Fra John Zai zohnak ah ti. Pathian in kan pa ih a taktak le a thiangmi biaknak ih a ruahmi cu Fra John Zai le nuhmei harsa le an tuarnak ah ṭhate kilkhawi le khawvel sualnak sungih buahcih aw loin ding ih mahte thianghlim awk a si, fingkhawi awk a si. Kohhran in Fra John Zai kan zohnak ah nangte nan innsang nan kiangkap ah Fra John Zai nan zoh theimi ah zoh lomi nan nei pang maw? Pathian a zoh ringring. Biakinn sungah ziang kan tuah ti zoh lo. Pathian in, God doesn't look what we do in the church building, but the way we live in the world. Do you take care of the poor, the needy? That's the question. You know, if you do or don't do, na tuah le tuah lo kha Pathian a lo thei. Kei nan parah thu ka lo ṭhen lo, Pathian hmai kan zaten pum apnak thla kan cam ding. A hrekkhat cu, kei cu sualnak ka tuah lo pi, kuak ka fawp lo, zu ka in lo kan ti men thei nain, kan thinlung ruahnak te kan zoh hnik ke. Matthai bung 5 cang 20 ah, asinain kei cu nunau kha hahiau mit in a zohtu cu a thinlung ih cu nu thawn ṭaangṭawm sualnak tuah zo, he's already committed adultery. If you are look at women with a lustful heart, you already committed adultery. Sual phuan lonak na nei. Duhamnak, mi thil dawh hlah ti, na hmuan thlang nui, ni, model thar, nunau tla cu tu lei model thar thar a suak ring ti, lei cawk kha si lo. Tet mun, mi te sung tin par an ti, kei ka min in ka tuah ve men in ka ti reu tu hi. Ni pakhat nan lei duh ding le. A pa a suak cingcing, suak cing lei cawk kha si lo. Cunah na daw maw, na nu unau, na rualpi ṭha ih motor thar neihmi, model thar neihmi, an fate, an nupi, an pasal, an inn lo kha na daw pang maw? Aw, an neih vek duh dawmi, an sinak tahṭhimnak nan namnak ih kan rualpi ṭha tla sinak sang nei in um men thei, na daw pang maw, na iksik pang maw, na thinlung sungah? Nangmah na thei. Pathian hmaiah a thianghlim lo, a thianghlim lo. Pathian cu, God is holy. He cannot live with unclean things. Pathian ih mi thianghlim lo pawl kha a kawh tiah Jesuh in, he is the friend of sinner, but he cleans them. When they come to him, he cleans them. Mi aa pawl Pathian si nain, he give them wisdom. A aa pawl kha a ko ih fimnak a pek a hmangmi si. Mi thianghlim lo pawl a hnenah a ra ih, cuih a thianghlim hai mi Pathian tu, Pathian si. Pathian min thangṭhat si ko seh. He cleans us every day. So sometimes it's so painful when he cleans us, but we have to keep being clean every day. Nitin Pathian ih a thianghlimmi kan si a ṭul. Nan innsungsang ah nangmah bulpak hrangah Pathian a lo pek lomi ah phang hlah aw. Pathian a lo pek thei lomi a nei lo, pek duh lomi kha nei lo. Nangmah kha a thianghlimmi pek tlak si ding kha, na nitin Pathian Thlarau hnaṭuannak kha na cohlan ding kha thupi a si. Peknak ah Malaki cu a ziah tile, kei khal in ka lo sut ve hnik pei. Mi pakhat in Pathian ta fir hi a dik maw, a dik nan ti maw? A dik lo ti tu zahpi theih a si. A dik lo ti cu zahpi theih a si. Asinain nannih cun nan fir thotho, ziangah so, ziangtin so kan fir tiah nan sut hrih? Ṭhenhra ṭhenkhat le thawhlawm nan pek lo tikah nan fir a si. Kawhhran upa tla fifir nan um pang maw? Nubu tla fifir nan um pang maw? Mino hruaitu tla fifir nan um pang maw? Na nupi tla kha fifir si pang maw, upa pawl? Nu pawl, nan pasal kha fifir si pang maw? Kawhhran hmun dang ka feh tikah an ko, ka thlen vete in ka sim hai. Kawhhran upa pawl, ṭhenhra ṭhenkhat pe lo, nan len sim hlah, in sim ah maw, nan inn ah rawl ka ei lo ding, nan motor ka to lo ding, ka ti. Ziangah, ziangah ṭhenhra ṭhenkhat pe lo cu a accident thei sisi. Pathian lo kilven sak lo ka ṭih, ka ti. Cun ka sim hai ṭheu, hitawk hi cu ka lo hmai song deuh si, keimah ka sim dah lo, ti. Hmun dang ah cun kei cu frank ka sim men, cun a hrekkhat cun a ṭong a pin tuk an ti ṭheu. A ngaingai cu kan pek kha Pathian a farah a si lo. Tirhthlah sungah Pathian in, "Nannih minung pawl ih pek Pathian bawm a ṭul lo," ti. You are just a handmaid. You are God's handmaid. God doesn't need your help. He doesn't need our money, but he just want to bless us. Thluasuah pek duh, pek ding a ti nak si. Come on, amen. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nangmah te check aw, peknak ah rin um lomi kan si le Pathian fifir vek aa ruahmi si. Kan pek ding zat timi Thlarau Thianghlim in na pek ding zat lo sim ding, cumi kan pek lo tikah khan. Tuihsun ah zumtu unau pawl, kan zaten kan check awk fel ding ka lo sawm duh. Jesuh dungthluntu kan tuah maw? Curuangah feh uh, dungthluntu va tuah uh ti. Kawhhran upa na ṭuan maw? Degree na nei maw? Bible na thiam maw, thiam lo maw? Thla na cam tam ti lo sut lo ding. Peknak ziangtluk na pek ti lo sut lo ding, vancung na kai tikah dungthluntu na tuah maw timi commandment si. Do you make disciple? Zoh hnik uh. Zoh ringring uh. Zo vek minung an ra kha le, ziangvek Pathian thu an thei maw, an sim ziang lo, an zik le, Thlarau mi zat experience ziangvek kan nei kha si len. Dungthluntu Jesuh hnenah hruaimi an nei maw nei lo ti zoh ringring uh. Cumi kha one test. Hmaiton ih Jesuh thawn kan ton aw tiah Pathian in suh dingmi si. Do you make disciple? Jesuh commandment cu, "Go and make disciple." That's the commandment. This ziangtihman ih el thei lomi, a thupekmi na ṭuan in fialmi. Kan zaten zumtu maw, biakinn ah kan khawm le khawm lo si lo, dungthluntu na tuah maw? Jesuh hnenah hruaimi na nei maw timi kha kan zaten, Bawipa, na hnenah hruaimi nei ding i bawm aw tiah tuihsun thla kan cam cio ko. Kan kawhhran kha Jesuh thupek i duhdawt a si ahcun, ka thupekmi nan thlun ding ti ven. Jesuh hnenah dungthluntu kan tuah maw? Do you make disciple? Kan ṭuanvo ah teh a si le kan zoh hnik thei. Ziang hmuahhmuah nan tuah kimkim ah milai hrangah si loin Bawipa ih hrangah ṭuan uh ti thinlung nei in, Bawipa hrangah ka ṭuan ti thinlung nei tuah uh ti. Ṭuanvo pekmi kan kawhhran sungah Pathian hmai ti thu na tiamkam ih kum thawk ih thla kan cam tikah Bawipa ih ṭuanvo pek ka ṭuan tiah kan tiamkam awkmi a si. Did we miss anything? Bawipa hnenah confession kan tuah ke uh. Let's confess and then try to do the best. Hmailam ah ṭha bik in ṭuan kan zuam cio ding. Kawhhran member zaten, hitawk kawhhran member ka si veten, kawhhran ih rawngbawlnak ka tel ve ding, an doctrine ka pom, an leadership ka pom, peknak ah, tuahnak ah ka tel ve ding tiah kan tiamkam awknak Pathian hmaiah kan luhnak si, member kan luhnak. Khuitawk local church kan um kha si len. Cutawk ah ka tel ve maw, ka ṭuan ve maw, ka tuah ding zat ka ṭuanvo ka ṭuan maw? Ka innsang ka zoh maw, ka nupi pasal ka va zoh maw? Peknak seh tuahnak ka tel maw timi kha kan zaten kan zoh cio dingah ka lo sawm duh. Nitin te kan nunnak ah Pathian thawn a nungtlangmi thlacammi kan si maw? Rawngbawlnak kan feh maw? Feh uhla Thuthang Ṭha, Thiang Thlarau nan hnen rung thlen tikah Jerusalem, Judea, Samaria ihsin a feh, nan feh ding a ti. Leitlun deng tiang nan feh ding a ti. Keimah tetti nan si. You shall go out and preach the gospel and share the testimony how I saved you. Do we go? Kan dungzarh khat sungah Jesuh thu, rundamnak thu ka sim ti pawl ban kan phan ke. Come on. Mi hnenah. Come on, at least one person, come on. Last 7 days, if we share the testimony about Jesus Christ. Thank you. Good. Come on, let's see your hand. Last 7 days sungah mi hnenah Jesuh rundamnak ka sim timi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh na lo rundamnak kha midang hnen na sim ding kha a duh. Zohman a sim thiam lo kan um lo. UN ah interview hman ṭong kan thiam lo kan tuah thei si lo maw? Job interview ah ṭong thiam lo maw ṭong kan tuah thei? Ziangla citizenship phitnak ah cun voi tampi interview kan tuah kan sim thei, ṭong ka thiam lo kan ti lo lo lo. Kan duhnak ah cun motor license tuahnak ṭong thiam lo kan zuam ih kan pai hat kan tuah. Jesuh hminthannak ah in rundamnak thu na duh taktak ah cu thiam lo zohman um, a thiam thei lo zohman kan um lo. Come on, zumtu unau pawl. Motor license tuahnak voi 10 phit tla an um. Ai, ka zaangfak bawm duh zet nan. Hnaṭuannak ah interview kan tuah, UN ah, si lo, citizenship tuahnak voi li voi nga phit tla kan um. Asinain Jesuh hnenah, Jesuh in i rundam timi tetti khan dingah cun thiam lo, ka thiam lo, ka thiam lo kan ti si lo maw? Jesuh a thin na hau kho. American citizenship kha Jesuh si hnak nan duh sawn ṭheu. Motor license neih kha Jesuh hnak kan duh sawn ṭheu. Na duh taktak sian Jesuh, na lungawinak na duh bikmi kha Jesuh in a lo rundamnak thu mi hnenah va sim kha si. Ziang na tuahnak hman in Jesuh lungawinak cu a thlarau a rundammi a thlarau hlo kha hnen rak hruai kha a si. Aw, Jesuh in i rundam si na sim kha Jesuh a lungawi si. Come on, kan zaten ka lo sawm duh. Himi kawhhran ah zumtu unau kan zaten mi hnenah kan sim duh bikmi hi mi siatnak si hlah seh. Kan sim duh bikmi hi kanmai ṭhatnak si hlah seh. Kan sim duhmi cu Jesuh rundamnak lawng seh. Come on, amen. Come on, amen. Kan sim cak bikmi le kan hiar bikmi, Bawipa i bawm aw kan ti, kan inn hrangah ṭap hlah uhsi, motor hrangah, inn ṭha lo ṭha, kan fanu fapa hrangah ṭap hlah uhsi. Kan ṭahnak cu Bawipa, na ṭahnak i ṭapter ve aw, thlarau hlo hrangah a ṭapmi kawhhran kan si ding kha thupimi a si. Zumtu unau pawl, Pathian ṭahnak kan ṭap ve maw? Pathian riahsiatnak kan riahsia, Pathian lungawinak kan lungawi ve maw? Cumi cu thlarau mi kan sinak langternak sawn a si. Pathian thawn kan nung tlang maw? Catbang lo lungawi uh ti, thlacam ringring uh ti. Pathian a duh bikmi hi amah thawi um tlang a si. Nangmah thawi um tlang, nangmah thawi pawlkom awk a si. Zumtu hrangah, pastor hrangah cun America ramah ṭihnung bik ciang si ti le, Pathian amah thawi pawlkom aw nawn lo, Pathian hrangah thil ṭha tampi tuah hi si in ti. Minung tampi an palhmi maw? Pathian hrang ei chet an zuam thlan, khinah mi inn tin an vak, fang ṭhan, Bible study an tuah sinan mah bulpak taktak i thlarau thawi pawlkom rak an neih nawn lo te reipi an awh thei lo. Nang teh tuisun ah Pathian hrang thil ṭha tuah hnakin, amah thawi pawlkom hnakin, amah Pathian hrang thil ṭha tuah kha thupi na ruat pang ding. Nangmah te nitin ten, come on, zumtu unau ka lo sut sal maw, tampi nan ban nan pha lo ding. Nitin ten Pathian hmaiah keimah te caan fianhrial caan ka hmang i thla ka cam bal phan phan ke. Keimah te rori nitin ten, come on. Come on, zumtu unau, nitin ten lungawi Pathian thluasuah lo pen seh. Kan zaten ka lo sawm bet ke uh. Kawhhran ah hitawk i thuthang ṭha sim kha nan ring sile nan ṭhang thei lo ding. Hitawk ah zirnak crusade camping kan ring le ngah lo. Nitin te rori caan fianhrial kha a thup ten na nupi pasal thei lo, nangmah te na unau na nupai thei lo ah Bible kan siar thla kan cam ke uh. Come on, amen. Na duh bikmi kha, na duh bik thawi um tlang nuam na ti si lo maw ti aw, fala tlangval pawl? Cutikah Jesuh na duh bik, Jesuh thawn nangmah thawi um tlang nuam na ti. Fala tlangval nei pawl nan thei, nu le pa tla nan thei ko. Fala tlangval nan nei awk hlanah nu le pa midang kiangkap um hnakin nangmah pahnih te um tlang nuam nan ti bik ko lo maw ti aw? Si lo maw ti aw? Si lo, Stephen pa. Stephen nu na len lai kha a nu le pa an rak to ve le hna hnok men si lo maw? Come on, zumtu unau pawl, Pathian kan duh bik kan ti, mi burpi ho kan duh minung tampi cu. Crowd, we love crowd. Minung in minung burpi umkhawm kan duh. Camping, crusade ti vek nuam kan ti. Culole concert ti vek minung a thawngthawng umnak cun kan hmul a thau i nuam kan ti cu. Kaka mi burpi ho kan duh. Minung tampi sinan. Do you really love me more than the crowd? Social entertainment fam kan duh. Tuisun ka lo sawm bet duh. Nangmah te bulpak in Pathian na biak lo silen, na thlarau na ṭhang thei lo ding. Jesuh Khrih ah rah ṭha tampi na rah thei lo ding. Kan zaten ka lo sawm bet duh. Pathian ah thla kan cam ke uh. Jesuh Khrih ah nitin ten caan kan hmang ke uh. Kan hmang lo sile sual phuannak kan nei. Bawipa i ngaithiam aw. Nangmah thil tuah tlai thupi ah ka rak ruat. Nangmah hrangah peknak tla cu hmuahhmuah kha ka tuah ko nain thupi bik cu nangmah ka lo duh ruangah a si. Nitin tein pawlkomnak kan nei ke uh. Pathian hin a duh bikmi hi nang i talent ṭha si lo, praise worship tla nan tuah nain amah bulpak te Pathian nan biak lo sile, hitawk mipi laklawng nan ra biak sile a ngah lo. Nangmah te Pathian na biak a ṭul. Thunennak ah ti ka u ka nau pawl. Pathian fa zokhal in sual a tuah rero nawn lo. Sual tiah kannih kan ruahmi a sualnak kan ti tikah zu in kuak fawh kha thupi bik kan hei ruat ṭheu. Cuhnak Pathian thawn caan hmang lo kha sual tum bik kan tuah zo si. Thla kan cam lo tikah Pathian thla cam aw timi kan pah bal zo si. Leitlun ah amah Jesuh Khrih hna duh sawnmi kan nei tiah thil tumpi kan tuah zo ṭheu si. Zohṭhimtlak kawhhran cu Philadelphia cu thazaang mal nan si nain rinsantlak nan si ti. Philadelphia kawhhran hnenah cun nan hnaṭuanmi ka thei, na thazaang a mal ti khal ka thei, asinain ka thuzirhmi nan thlawn i ka hmaiah rinsan tlak nan si, na hmaiah sangka ka ong ih zohman in khar thei lo ding a ti. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Minung hitawk kohhran zumtu unau pawl, nan thazaang a mal, sumpai nan tlasam ti ka thei, nan income a mal, fimthiamnak nan mal, sihmanhsehlaw rinsan tlak Pathian thu in nan nung ih, tui ka lo pek ni ṭuanvo nan ṭuan ih, keimah in duh bik ih, leitlun ah thil dang hmuahhmuah hnak in duhdawt ih, leitlun sum le pai hnak in duhdawt ih, American dream hnak in duhdawt ih, keimah thawi umtlang nan nuam ih, keimah in biak tikah nuam nan ti bik ih, ka thu nan ngai a si ahcun, nan parah ka lungawi si, ka rinsan tlak nan si, nan hrangah sangka lo kuan onsakmi zohman khar thei lo ding a ti. Zumtu unau pawl, Smyrna kohhran ah cun ziang ti le, harsatnak na tuarmi pawl ka thei ti, mi farah na si khal ka thei, sikhalsehla na lian a si, Judah mi kan si a ti nain a si ngaingai lomi pawl ih an lo relsiat khal ka thei, annih cu Satan ta an si ti. Kha, Smyrna kohhran vengtu sinah leitlun minit hmuhnak ahcun, midum mirang pawl mithmuh ah kan income cu low, minimum income in hnaṭuan tla kan si ding tam sawn cu. Sihmanhsehlaw Pathian kha pawl a zoh lo, a lungawitertu cu amah thu kan nun ih, amah thu sungah amah kan duh bik kha Pathian a duhtu Pathian a si. Kan zaten kan ding ke, bulpak hlanawknak kan nei, kan innsang in Pathian hrangah kan nung maw? Keimah pumpak in committee pawl, deacon pawl in teh Pathian ṭuanvo pekmi kan ṭuan maw? Pastor in teh tuukhal ding a timi a thangṭha sim vek thu ṭang kan sim maw? Kan tuukhal dingmi pawl kan khal maw? Kohhran rawngbawltu zaten tuihsun ah keimah pumpak Sunday school zirhtu pawl in keimah teh ka zirh maw, ka zir maw, zirhmi ka si maw, ka nunnak ka thleng maw, Pathian thawi nuam ka ti maw, kan zaten kan ding ke thla kan cam ke uh. Zumtu unau pawl, kanmah teh kan nunnak kan check fel ke uh, sual phuannak kan nei ke uh. Sual na phuan, na phuan lo si le zumtu unau pawl, na pa le na lungawinak kha zohman laksak thei lomi, zohman pek thei lomi lungawinak Jesuh Khrih in pek. Na hrangah sangka on zohman ih a lo kharsak thei lo. Tuihsun ah midang puhmawhmi na nei pang maw, ka nu le ka pa ruangah, ka nupi ruangah, ka pasal ruangah, ka fa ruangah, kohhran ruangah midang puhmawhmi na nei pang. Na hrangah sangka onmi zohman khar theitu lo, Pathian min thangṭhat si ko seh. Kawl government, American government, leitlun government thla te, thlisia ruahsia, Satan le thil a ummi hmuahhmuah zianghman in Pathian sangka lo onsakmi kharsak theitu um lo. Nangmah sungah na phuan lomi, na tuah reromi, na pehzom rero sualnak um pang sehla Bawipa bawm ka ṭul a si. Peknak seh, tuahnak seh, ṭongkam seh, ruahnak seh, thinlung duhnak seh, pehtlaimi karlak seh, kan innsungsang, Khrihfabu sungah, asile sualnak a tuahtu pawl kan zoh menmi tla an um pang maw? Kan zawiawimi Balaam lamzin ih thluntu Jezebel vek ih sualnak a tuahtu kan zawiawimi nun sim loin kan zoh men pang maw? Kan zaten bulpak a awn in thlacam deuh a awn in, awn lo thlacam awn loin kan zaten kan sual phuannak Pathian hmai kan nei ke. Khukbil duhduh khukbil in thla kan cam ke uh tuihsun ah. Pathian hi phuan suak a duh kan kohhran hi. Sihmanhsehlaw a kham ṭheutu cu midang an si lo, sualnak sawn a si. Kan duh zet ṭheumi tisa, kan duh zet ṭheumi sualnak sawn a si. Tuihsun ah kan zaten caan kan duh zet kan hmang ke. Khukbil in Pathian hmaiah khukbil thei khukbil in seh. Zaphar duh zaphar in, awn duh awn kan zaten kan nunnak sual phuannak kan nei ko. Let's confess our sin. Known sin or unknown sin, willingly or unwillingly, whatever we commit before God. God is a holy God. If we have sinned against Him, let's confess our sin and ask help, no longer to be enslaved by sin, any kind of sin. Let's confess our sin and pray. Everyone, nobody can help you. You and God alone can solve that problem. One unconfessed sin, we live with unconfessed sin. That's a burdensome to our life. It steals our joy and happiness and success. Nothing can stop you. When God open a door for you, nothing can stop you. Let's confess our sin. Kan zaten sual phuannak nei thla kan cam. Bawipa, Jesuh, na rong bawl ding zat rong kan bawl lo. Tisa. Bawipa, ka ruahnak sual phuannak, ka ruahnak, midang nak ka ṭha cuang thei ruangah. Bawipa, ka daithlan ah na aw ngai lo keimah ruahnak. Bawipa, tuihsun ah kan thei cingin seh, thei lo cingin sual kan tuahmi hmuahhmuah na hmaiah kan phuang ih in ngaithiam hram aw. Kan ṭuanvo kan daithlan ih leitlun ah cun kan duh tuk ih leitlun kan thinlung ah kan duh sawnmi kan nomawknak leitlun a si sual cun Bawipa in ngaithiam hram aw. Nangmah thawn caan hmang lo ih Bawipa, leitlun in kan caan kan pekmi hmuahhmuah, kan ruahnak sungah kan thinlungnak palhmi in ngaithiam hram aw. Cungnung ih kan Pathian, tuihsun caan ah pakhat cio ih kan ṭongsuak thei lomi Thlarau Thianghlim in zirh awla, zan kan ih tikah, kan vah tikah na aw nem in in sawn awla, sualnak tuah sunzom nawn lo dingin, Bawipa Pathian faate cun sualnak sungah a nung nawn lo na ti vekin, sualnak hrimhrim hnawi nih nawn lo dingin, kan kiangkap ah tlasammi, kan ngaihthahmi an um pang maw Bawipa? A harsami, kan bawm theimi bawm lo kan ummi pang maw Bawipa? Na thuthangṭha kan sim ding le kan testimony kan sim ding sim lo ih, leitlun ah kan kaa ih suak tam bik cu mi siatnak si pang tla, kan kaa hmuahhmuah in phihsak awla Bawipa. Nun in sim aw, in zirh aw Bawipa, in theihter aw. Hi inn, hi kawhhran sung ihsin na rawngbawltu tampi hringsuak dingin Bawipa, in zirh aw, in thleng awla in thianfai aw. Thiang Thlarau, kan hnenah nangmah phuangsuak. Aw Pathian, na zaangfahnak in in rundam, na zaangfah nitin tein kan nung ih kan sualnak ah taang nawn loin Bawipa, nang in zirh. Kan innsungsang pakhat cio ah, kan kawhhran bur cangvainak committee tinte ah, pumpak nunnak Bawipa, nang kan sual in ngaithiam. Jesuh Khrih thisen ruangah Bawipa na hmaiah tuihsun ah kan ding a si. Nang in in ngaithiam zo ruang khalah Bawipa lungawi thu kan sim si. Mah le mah mawhsiat aw rero tu nung sun tuihsun ah Bawipa cuih luatnak Jesuh Khrih min kan phuang a si. Mah le mah mawhsiat awknak sal sung ihsin Bawipa Jesuh Khrih min luat cross ah thlet thluh zo lungawi thu kan sim si. Bawipa cu ralṭha in Bawipa tuihnu lamah cun hi sual sal tlunah nehnak Jesuh Khrih min kan phuang a si. Bawi sual thilthin ah Satan ih daan hmangin siseh, sualnak tisa mizia hmangin in sal ah in tuahnak hmuahhmuah tuihsun ah nehnak kan phuang a si. Bawipa cun kan tuah ṭheumi nuam kan ti, kan duh cing duh lo cingin har ti cing khalin Paul vek ih ṭap suak ih Bawipa, hi thihnak sal sungah in hruaitu sualnak sung khan nehnak kan phuang. Kannih cu more than conqueror, nehtu sin kan sinak tuihsun ah thar kan phuang a si. Bawipa, na ta simi na fale kan nunnak si nangmah ih duhnak famkim hram seh. Nun thianghlim nungin kan ruahnak, kan thinlung duhnak le kan ṭongkam, kan pehtlaimi, kan ei kan inmi, kan nai kan thei, kan mit kan hmuhmi seh, kan nunnak ah a thiangmi lawng na min sunlawitu le na hmuihmel langtertu lawng si hram seh, tiah Bawipa min lo.